Abahlali baseSoweto badibene ngaphandle kwelikhaya bezokuvakalisa izikhalazo zabo. Sekudlule inyanga ezintathu bengenambane ngenxa yeentambo zombane ezingasebenziyo. Omnye umhlali uthi ugqibe kwelokuba asebenzise iCooler box ukuze ukutya kwakhe kungonakali, kwaye akakwazi ukusebenzisa ilaptop yakhe nayisebenzisela ukuzenzela ingeniso emva kokulahlekelwa ngumsebenzi. We don't have electricity. My wife can't cook. And then I do business plan, I do the other stuff, I do company profiles. I can't do all of that. Kwiveki ezibini ezigqithileyo, umongameli Cyril Ramaphosa udibene nabahlali abavutha ngumsindo bememelela ukuba kubuyiselwe umbane kule ngingqi. Bakwafuna inkampani enkingqisha umbane kuba ibahlawulise i-R200 ngenyanga yombane, kodwa isixeko saseRhawutini siyibona ngenye indlela le meko. We believe that flat rate is not going to work. Because a flat rate would mean you pay, let's say, 300, and then you use electricity for 200. It means you are subsidizing somebody else with another 100, and you find somebody who's using electricity of over 1,000 rand, and he pays 300. So it's not fair. Inkampani enkingqisha umbane iEskom iqalise ukulungisa iziseko kwinzame zokubuyisela umbane kwezinye iingingqi kule lokishi. Ukanti umasipala wesixeko saseRhawutini uthi ukulungela ukunika uncedo apho anokunceda khona. iEskom ithi ilahlekelwa imali efikelela ku-R200 million kule lokishi yaseSoweto kuphela. Esinye isizathu sale lahleko ngabantu abaxokomezela umbane ngongekho mthethweni. It cost ESCOM an average of 360 million a month to service Soweto, just on energy purchases. Izintambo zombane ezingasebenzi kakuhle susela ngo-2007 bathi abanayo i-6,000 yokuhlawula iEskom ukuze bafakele umbane ngokusemthethweni nanjengoko bebexokomezela umbane ngongekho mthethweni. We are really suffering and people are not working. Whenever we talk to them, they will take us from pillar to post. Kusenjalo iEskom ithi iintambo zayo zombane zinesiqinisekiso sokusebenza isithuba seminyaka engama-20 nangaphezulu. Ithi iintambo zombane ziqalisa ukuba nengxaki kwisithuba nje seveki kwindawo ekuxokomezelwa kuzo umbane ngongekho mthethweni.